Meuninggai peurumoh Nabi watée nyan, sedih. Tak lama berselang beberapa bulan, meninggal orang yang selalu sayang kepada beliau, paman beliau sendiri, yaitu Abu Thalib. Abu Thalib. Maka dalam tahun indah kesedihan bagi Nabi, diangkatlah Nabi kita oleh Allah melalui malaikat Jibril. "Jibril, na lôn tuan Allah, jemput Muhammad." Gét. Geupakat ngon malaikat Jibril dua, Mikail dan Israfil. Geujak cok Nabi tanyoe. Malam nyan Nabi tanyoe teungoh teungeut di rumah Ummu Hani. Ummu Hani. Nah, teungeut Nabi nyan, nyan kamar khusus Nabi. Nabi geutamong, malaikat Jibril geutamong rot bubông. Kon rot pintoe, geujak tueng Nabi rot bubông. Meujamé rot bubông tamong. Meunyoe trok jamé tanyoe rot bubông geutamong rumoh tanyoe bang. Ikhtilaf na jamé nyang ratai. Ngon kapak bui dah uluh dah bui. Buka bubông, Nabi cit ka jaga. Sebab Nabi teungeut nyan ibu bapak, hati Nabi hantom teungeut nyang na teupet dua mata. Kon lagée tanyoe teungeut. Kalau tanyoe teungeut, mata-mata teupet, hati-hati mati. Semua hati mati. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Kemudian turun, geutanyong lé Nabi tanyoe, "Jibril, na lôn tuan Muhammad, kenapa rot bubông? Pakon rot bubông? Nangka nyoe hantom gata datang kepadaku Jibril melalui bubông. Tapi nangka nyoe rot pintoe layaknya manusia bertamu kepadaku. Tapi kenapa malam ini berbeda Jibril, pakon rot bubông?" "Mama, sengaja kamoe datang malam nyoe rot bubông Muhammad karena kamoe belum pernah melakukan hal ini. Ini bertanda ya Rasulullah, ini mengisyarat ya Muhammad bahwa yang Anda lakukan malam ini juga satu perbuatan yang belum pernah engkau lakukan sebelumnya." "Apa yang kulakukan Jibril?" "Muhammad, Allah rindu kepadamu ya Rasulullah. Allah mengundangmu untuk bertemu dengannya." "Ngon peue tajak Jibril?" "Mudah Muhammad. Nyoe keunyoe nyang geumé bunoe, nyang geumé syair lé keukanda tanyoe, abang tanyoe, gurée geutanyoe bunoe. Na malaikat Jibril geucok Nabi geumé u sumur Zam-Zam, geubeudah dada Nabi tanyoe nyang keulima kalinya." Dada Nabi geubeudah limong goe. Jadi masih kecil, remaja, kemudian pra remaja, kemudian dengan pokoknya limong goe. Dengar dah, buklah dada beli dia. Jadi yang terakhir nyan dia, geubeudah dada Nabi, geumé keu Nabi tanyoe, geupupong. Jibril memegang sebelah kanan, Mikail memegang sebelah kiri, Israfil berdiri di belakang Nabi, geupupong Nabi tanyoe rot bubông nyang teuhah bunoe. Lagée nyan lewat daripada bubông teuhah, atap tertutup sebagaimana semula. Ummu Hani, bubông teuhah, hana cit jaga geuh nyan. Sama berarti, rak-rak sama ngon tanyoe. Dan lewat bubông, geumé Nabi u Masjidil Haram, Jibril balik ke surga, geujak cok burak, jak cok beugawan, kemudian balik kembali, geujak cok Nabi watée nyang teungoh teungeut di samping Hijr Ismail. Karena apa kon? Watée Nabi geupeutron di Masjidil Haram, watée nyan Nabi hanya berdiri seorang diri di sana, tak mempunyai seorang teman pun, dan malaikat Jibril kembali ke surga minta izin kepada Nabi. "Ya Jibril, ya Muhammad, kada na peureulée lé siat? Wahai Nabi, kata Jibril, ho, lôn Mikail, Israfil untuk balik ke surga. Untuk jak cok alat perlengkapan keberangkatan tanyoe malam nyoe, jak cok kendaraan malam nyoe." Gét Jibril, berangkat awak nyoe lé, Nabi tanyoe tinggai tiroe di Masjidil Haram, di Masjidil Haram, datanglah Nabi ketika itu, bangun Nabi, bangkit, berjalan ke Ka'bah. Di samping Ka'bah itu ada Hijr Ismail, dinding yang agak muyunya. Inan dilée ibu bapak ya, na dua droe pemuda teungoh éh, Hamzah dan Ja'far. Geujak Nabi keunan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam ya Rasulullah." Geukheun lé awaknyoe, "Keu jih ka teubiet ya Rasul malam-malam tiroe. Enteuk icok gata lé begal bagi." Enteuk kon teuba nyoe jinoe ureueng nyang teungoh-teungoh, apa namanya, teungoh, oh, kafir-kafir musyrik ini sedang benci kepadamu. Nanti mereka ambil engkau ya Rasulullah, siapa yang nengok? Kheun lé Nabi, "Karena nyan keu lôn jak keunoe." Ya. "Keunoe ya Rasulullah." Tidurlah di samping Hijr Ismail, bak teungoh antara dua orang pemuda nyoe, Hamzah dan Ja'far. Apa Bapak Ibu tuan bandum yang di kemudian hari kedua pemuda ini, Ibu Bapak, menjadi pejuang agama Allah Subhanahu wa Taala. Nabi na. Pakon geujak mita ngon lé Nabi? Apakah Nabi takut? Tidak. Geujak mita ngon Nabi nyoe bang bukan maknanya Nabi takut, tapi peucit teungoh geupeurunoe tanyoe umat tentang syariat. Seolah-olah Nabi keuneuk kheun bak tanyoe, usaha dulu baru tawakal. Mita ilée, baru tawakal. Raseuki cit ka na, Tanyoe tinggai mita pat geupeuduek, bèk peue. Ilôn nyoe jatah lôn 200 singoh beungoh, kon dak kupangke-pangke teupot di rumoh trok seupôt, teutap na 200 dan lôn keureuja dak teutap trok 200 singoh. Au jauh keu pangke, au jauh pangke. Kan gumbong po tuot rumoh. Cuma meunan mita ilèe, raseuki tanyoe ka na, tanyoe tinggai mita pat geupeuduek. Kadang raseuki tanyoe bang bak goe cacok, cuma tok tanyoe, kadang raseuki tanyoe bak leumo, oh, peulara leumo tanyoe. Kadang raseuki tanyoe umpamanya bak jak-jak bak jalan, jak-jak bak jalan tanyoe. Kadang rezeki kita di ketika na acara-acara lagèe nyoe, jualan tanyoe lagèe saudara-saudara tanyoe malam nyoe. Geuh nyan. Jadi saudara-saudara kita yang jualan-jualan malam ini, dak jeuet wai, na cit sebagian kadang-kadang deuh geuh nyoe kakak. Gob jualan tanyoe nyang beungèh. Bèk. Gob udép aneuk peurumoh cit di rumoh. Gob jualan es krim tanyoe nyang hana mangat até. Bèk. Ma'oh teungku, jak u rumoh lôn teungku, ikôt rumoh lôn, lôn hana péng, aneuk gulé-gulé, hana péng teungku. Hana péng kon urusan ureueng muda. Hana péng urusan tanyoe. Maka kuyak mé keunan nyoe hana imong aneuk lôn teungku. Nyoe hana imé, mangko ji imé dah dapur nyan. Até na awak nyoe. Meunyoe bèk imong aneuk tanyoe, peutamong lam rumoh. Nyan. Nyoe kadang-kadang na seubahagian kan, lheueh hana bloe ata syedara tanyoe, kubrok dah. Mak, es krim, mak, es krim, mak, es krim, mak, kalian ni kan, es krim, mak, es krim. Kui kheun bak aneuk, "Bèk kacip es krim, ék idong Cina." Awak peubloe di nyoe. Ka 8 thon keumeukat es krim nyoe, keunoe baru lôn teupeue ék idong Cina. Bèk. Jangan. Bèk lagèe nyan. Jadi tanyoe meunyoe na péng bloe bèk tapeugah-peugah. Meunyoe hana péng tamé ho laén aneuk. Dan tanyoe bang lagèe nyan cit, nyang peubloe-peubloe keliling-keliling. Meunyoe takalon laén ta'i muka mak ai bèk trép bak inan. Mencari idong tanyoe. Di mana lagi? Makin sama-sama sadar. Ureueng meulampôh peugöt pageue. Ureueng peulara leumo ikat leumo. Aman, meunyoe pageue taboh leumo leuh cayée. Leumo taikat pageue hana sama sigoe-goe silap leumo. Jadi, di bandua di satu sisi, bak saboh sisi na beutôi tanyoe, di sisi lain ada juga benarnya orang lain. Dah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuneuk geupeurunoe lé Rasulullah, usaha dulu, baru umpama, talakée cit bèk, meunyoe oh, kiban dah beugét. Umpama, nyoe umpama. Naudzubillahi min dzalik, tujoh balek gunong dak jeuet bèk teulang lé. Tsunami sigoe teuk. Umpama, umpama nyoe. Deuh takalon i laôt, manyang ye. Nyoe bang plueng ilèe. Hana peue takbir. Allahu Akbar. Udép ngon nan Nabi, maté ngon nan Tuhan. Meunyoe keuheundak Tuhan maté, teutap dak kudong maté. Meunyoe teukeudi keuheundak Allah hana maté, dak kudong na teutap hana maté. Ujoe dong, ujoe dong. Allahu Akbar nyoe. Kon lagèe nyoe sagai. Kiban cit plueng dilèe. Mak manyang dai ei. Kuplueng, plueng ilèe. Oh, sarang plueng teuk itampo lé i, nyan laén. Ya Allah, Tuhanku, kuusahakan. Ya Allah, kuusahakan. Ya Allah, teuga kuplueng. Ya Allah, hantom kuplueng lagèe nyoe nangkang. Ya Allah, teuga kuplueng, man teuga i plueng, ya Allah. Cuma mangat-mangat kuplueng, plueng, ya Allah, ka dihila lukot-lukot, ya Allah, berarti et nyoe jai. Lagèe nyan usaha. Setelah itu baru tawakal. Nyan lagèe nyan. Meurumpok bui. Turi bui. Bagu. Bui. Lampôh. Tanyoe lampôh. Bui. Ka luka. Ilèe tanyoe. Plueng. Bèk ya Allahu Akbar. Meunyoe nyawa lôn bak bui, hai teuh lé bak bui ya. Meunyoe teukeudi nyawa lôn kon bak bui ya. Meunyoe nyawa lôn kon bak bui, adak kuduek ikeue bui, teutap hana peue-peue. Am jodoh. Hana mukubang bui dia. Ini kan meunan. Lari dulu. Manja. Teumeu'èk. Otak ék di bak peuté, trok bak ujong patah. Bui yue. Kieng dan tamu mèt lé, bak tawakal. Ku teumeu'èk ka, ya Allah. Kalah ék. Ku pike bak peuté ka. Nyoe kieng ni mèt lé. Bui joi-joi, ya Allah. Meunyoe memang lôn bak bui, ya Allah, hana itée lé bak rimueng. Meunyoe nyawa lôn kon bak geutanyoe, ya Allah, Engkau akan punya cara untuk menyelamatkanku, ya Allah. Keunan, tanyoe udeb abang beucarông. Bèk lebai. Beucarông tanyoe udeb. Ya? Itu kalau seolah-olah bunoe Allah, Rasulullah teungoh mengajarkan kita seolah-olah bahwa apa? Usaha dulu baru tawakal. Udah ya? Tawa bak tu. Nyoe hana teumu ié ulang nyan tu. Nyoe teubak lé ié woe nyoe. Geucok Nabi di Masjidil Haram. Trok kon ka geuminah Nabi dari Masjidil Haram bunoe geujak u sumur Zamzam. Apa nyan u sampéng Hijr Ismail. Malaikat Jibril turun. Bak teumpat geupeutron Nabi bunoe. Bak kalon malaikat Jibril Nabi hana lé na. Geutanyong bak Mikail, "Mikail, tuan Jibril, kemana Muhammad?" Mikail, "Mana aku tahu, Jibril. Kan tadi itu kita bareng ke surga, Jibril. Nggak tinggal di sini. Cari." Geumita-mita, meurumpok Nabi sedang sampéng Hijr Ismail. Geucok Nabi tanyoe geupadub lagèe nyoe, geusalub atau geupangke lagèe nyoe, geumé keu watèe nyan Nabi tanyoe u sumur Zamzam. Ka trok bak syair kakanda tanyoe bunoe, geuplah dada Nabi tanyoe, geupeuteubiet segumpal darah hitam yang ada di bawah susu kiri Nabi, geupeudeuh bak Nabi tanyoe, "Bapak Muhammad, tahukah engkau ini apa, ya Rasulullah?" "Tidak, Jibril." "Nyoe keuh nyoe Muhammad bagian tempat syaitan yang na lam tuboh aneuk Adam. Dengki inoe iduek, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabu, gob meukawen jih mumang, gob bloe moto jih teujok peubuem, gob peudong toko jih teumapa di rumoh." Aneuk nyoe. Oh, inan di inoe Muhammad. Mikail, na lôn cuat, bawakan aku begawan. Cok nyoe, atau lôn begawan. Nah, akhirnya. Kemudian Nabi tanyoe ibu bapak geupeuteubiet até, geucucu até Nabi tanyoe sebanyak tiga kali. Lhèe goe, pakon lhèe teungku, pakon hana dua? Pakon hana peuet? Kok peuet lhèe? Sebab meunyoe lam agama tanyoe bang meunyoe lhèe nyoe ka pasti. Kalau dua goe, masih ragu kesuciannya. Empat kali, mubazir, teuboh ie. Lhèe goe, nyan ka real. Maka tueng ie seumayang tanyoe lhèe-lhèe goe. Geuh nyan. Trok bak meurajah lhèe goe ie kan? Ya kan? Lhèe goe ie, hana meurajah peuet goe ie. Pakon lhèe goe ie meurajah? Karena meunyoe ka lhèe goe ie ka pasti. Meunyoe puléh pasti puléh bak acut nyan, meunyoe hana puléh pasti hana puléh. Nyan lagi. Dah? Angkat. Begitu dari Nabi, geupeutamong balek, kemudian geupeutamong hikmah, iman, tauhid, makrifat, juga kesabaran, dalam dada Nabi, beutôi geurahop itu. Lagèe nyan geurahop ibu bapak, distempellah pada Nabi kita dengan stempel kenabian. Kon stempel kecil, stempel kenabian. Peue stempel kenabian? Tai lalat. Lalat. Nabi yang lain di pundak yang kanan, ada yang mengatakan di bahunya yang kanan. Tapi sementara Nabi kita spesial, diletakkan tanda kenabian kita itu di antara dua pundak Nabi. Nyoe, nyoe. Kan? Kemudian Nabi geuyue beudôh lé malaikat Jibril, berwudu, kemudian setelah berwudu ibu bapak ban bandum, salat dua rakaat. Ya. Kiban teungku seumayang dua rakaat, watèe nyan teungku peue na sujud ngon rukuk, teungku laén-laén teungku. Nyan na teungku. Peue na sama lagèe rakaat tanyoe teungku. Nyan han lôn teumé dalam sejarah jih tanyong bak gurèe-gurèe tanyoe nyang laén. Sabab pakon? Meunoe bang. Kaifiah tata cara mengerjakan salat seperti kita sekarang mengerjakan salat itu, nyoe ibu bapak geucok contoh lé Nabi bak amalan malaikat yang di langit pertama sampai langit ketujuh. Sebab nabi-nabi nyang dilèe na seumayang, nyoe jujur-jujur peugah yue, nyang hana jawab, hana jawab yue, nyang hana teupeue, hana teupeue yue. Udah nyek-nyek dah nyoe. Nah, macam yue dah lewat nyoe. Betul. Kita nyoe mesti sadar dengan apa yang kita tahu. Pakriban seumayang watèe nyan teungku. Dalam pernah lôn teumé kiban lôn baca. Watèe lôn baca, pernah lôn teumé lah, pernah rukuk, pernah sujud, pernah jih, pernah nyoe. Sebab pakon? Seumayang nabi-nabi nyang dilèe beda-beda. Na nyang duek mantong, na nyang berdiri sagai. Seumayang di jameun ilèe. Nabi Sulaiman meninggal dunia sedang salat. Beliau salat itu sambil berdiri. Kapan umatnya tahu bahwa beliau telah meninggal dunia? Ketika tongkat yang beliau pegang rapuh dimakan rayap, patah. Ketika itulah jasad Nabi Sulaiman jatuh. Inoe keuh geuteupeue watèe nyan lé masyarakat, lé umat Nabi Sulaiman, bahwa Sulaiman telah meninggal dunia. Ya, ya. Nama hana rukuk-rukuk sujud lah. Meunyoe hana rukon-rukon sujud, berarti meunyoe trép dong, berarti khusyuk kon lagèe nyan. Tapi meunyoe hana rukon sujud, maka kalon lé umat ka dua uroe berarti hana rukon-rukon sujud. Kon ka tanyong lah. Mantong mana lé? Geutanyoe bak meunasah, Teungku Imum ada teungku-teungku laén meuh, Allahu Akbar dong dong. Dari Maghrib sampai Isya. Dia tak kalon tu. Sujud kadang. Suboh mantong lagèe nyan cit. Khusyuk. Khatam kadang, khatam Quran. Tamong watèe duha mantong. Leuhô mantong aja. Kamu pikiran nyoe? Pada jeuet ah. Mantong mana ni? Pakat ngon ramé-ramé, jak kalon, pui sigoe-goe, Teungku, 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 Teungku. Dan dah cukup, Teungku. Ya. Inan keujeuet, buet kalau ubah. Inan ka ragu lé nyoe, pakon karena hana rukuk sujud. Pakon umat Nabi Sulaiman tak ragu atau yakin bahwa Nabi Sulaiman watèe nyan gohlom meuninggai karena seumayang sambil berdiri saja. Maka jih tanyoe nyoe bak, nyoe tacok biôh ilèe. Tatarek nyoe. Takompres bacut. Dari ukeue, tamé u likot biôh. Tanyoe nyoe seumayang na rukuk sujud nyoe ikhtisas untuk umat Nabi Muhammad. Kenapa? Karena rukuk dan sujud i'tidal nyoe, bang, nyoe adalah amalan malaikat yang di langit pertama, kedua, dan yang ketiga sampai langit ketujuh. Sampai Nabi watèe ék bak langit yang pertama, Nabi menengok malaikat sedang gini. Geuhnyoe mandum tasbih. Maka tanyoe seumayang, Bapak, bak rakaat pertama nyan nanti tajong, Allahu Akbar. Mat nyoe. Nyoe amalan langit yang pertama. Mulia. Inoe na sunnahnya. Yang di mana Nabi mengajarkan kepada kita ketika angkat takbir. Allah. Beulagèe nyoe. Karena watèe Allahu Akbar nyoe kita pasrah menyerah diri kepada Allah. Orang yang menyerah itu, ha, lagèe dari rumah militer, ya, angkat tangan. Nyoe kata angkat ka menyerah. Hana jitapu lé nyoe lewat nyoe. Hana jitimbak-timbak lé nyoe. Maka nyoe tanyoe menyerah bak Allah Taala juga sebaik itu, tak ada jeuet beuleubeh daripada nyan. Allahu Akbar. Nyoe na bahagian penyerahan. Noh, noh, noh. Nyan penyerahan. Nyoe musim darurat militer, dia watèe kabu dilèe. Angkat tangan. Selamatlah. Ngon goe beudé dak idong nyoe. Maka itu penyerahan bertimang. Allah. Dari menghadap ke arah penanji, telapak tangan menghadap ke arah kiblat. Direnggangkan sedikit, bèk renggang lagèe badan tukang wak nyoe. Allahu Akbar. Ya. Walaupun nyoe dekat lagèe nyoe. Nyoe ulang kaji lagèe nyoe. Mungkin barangkali tanyoe nyoe kadang-kadang bangkuk sama hitam, tapi keadaan hati kita berbeda. Nama nyang teubahagian gob meunyoe lagèe nyoe geupeugah payah itamong ni. Meunyoe kacak-kacak bagaih itamong ni. Jadi mana-mana kasar tangan yang ta'yin. Moh, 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 moh. Akbar. Aduh. Jadi karena bawaan tubuh masing-masing. Nanti bèk jeuet masalah, cuma masalah nanti. Bèk gara-gara hai tim tamong ni lagi ada pintu bayang lé. Lain macam-macam model jih menurut mana hati yang dah. Ada sini udah. Allahu Akbar. Nyan lé na, nyan lé na. Pokok kubar di dunia. Tapi nyang geuyue kiban lam kitab mazhab daripada Imam Asy-Syafi'i, Allahu Akbar. Lom na kacak-kacak, hana tamong ni, tunggu. Ah, kacak ju, kacak. Jadi, ketika kita letakkan di sini, tangan kanan menggenggam pergelangan tangan kiri. Deungoe, meunyoe inong, uduk mantong. Pakon agam payah mat teungku? Bèk meulawan. Agam payah. Dah ya? Jadi, pakon na rukuk bak tanyoe? Ketika Nabi sampai di langit yang kedua, Nabi tengok ketika itu malaikat sedang rukuk semuanya. Dah ya? Kemudian ék Nabi bak langét nyang keudua keu lhèe. Nabi tengok ketika itu na malaikat sedang sujud semuanya. Sujud. Maka bak tanyoe na sujud dua goe, rukuk tiga. Pakon Teungku rukuk tiga, sujud dua goe Teungku? Karena bak watèe Nabi trok bak langét nyang keu lhèe, malaikat sedang sujud. Nabi memberikan salam ketika itu. "Assalamualaikum." Malaikat watèe nyan nyang teungoh sujud, serentak semuanya bangun menjawab salam Rasul. Setelah beliau-beliau yang mulia nyan menjawab salam Nabi, bak watèe nyan malaikat sujud kembali. Maka tanyoe dua goe sujud, tiga rukuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, dua goe rukuk, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada ya, ada? Ya. Maka langét-langét seterusnya juga, sekali lagi tanyoe tengok i'tidal, tanyoe tengok tasyahud. Makanya geujok pahala lé Allah Taala. Barang siapa yang melakukan salat lima waktu, diberikan pahala oleh Allah sama dengan pahala amalnya malaikat di langit pertama sampai langit ketujuh. Karena Nabi Muhammad geupeugah bumi nyoe mandum. Dah. Wolam dia kata, "Kami dah cari nama." Cok ni kita sangkut ni, maka cok ni dah hida kena nanti pokok ibu caru-caru je tu. Kemudian Nabi kan begitu sembahyang, butuh ke surga, salat dua rakaat, kemudian setelah itu naik di atas Burak, berangkat Nabi. Trok bak kampung yang dibuih tanaman-tanaman yang begitu indah rindang, luar biasa. Malaikat Jibril turun, "Jibril, Muhammad, turun dulu, salat dua rakaat." Ya Jibril, yang dua rakaat, watèe po balik, geutanyong lé Jibril. Tahu tadi Muhammad salat di mana? Tidak, Jibril. Itu tadi Muhammad di Thaibah, yaitu Al-Madinatul Munawwarah. Madinah, Madinah Muhammad. Makasih Jibril, sama-sama Muhammad. Maka seumayang lom di Madyan, di kampung Nabi Syu'aib. Lheueh kampung Nabi Syu'aib nyan, Bapak, berangkat lagi seumayang di Bukit Tursina, kemudian berangkat lagi sembahyang di Baitul Lahmi, tempat Nabi Isa dilahirkan. Dah, kemudian dari Baitul Lahmi nyoe keuh menuju Masjidil Aqsa di Palestina yang sedang dijajah oleh Zionis Israel sekarang. Inoe Nabi geupeudeuh lé Allah contoh suri tauladan nyang jeuet keu peulajaran bagi umat di masa yang akan datang. Pertama, Nabi tanyoe geukalon watèe nyan ibu bapak ureueng nyang teungoh pula padi. Lagèe nyan pula, lagèe nyan koh, lagèe nyan koh, lagèe nyan tu, timoh laén. Kemudian koh inoe, likot timoh, likot koh, likot timoh, likot nyan koh, koh timoh, timoh, pokok timoh, koh, koh timoh, timoh, koh, koh timoh, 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 ikoh ju. Lagèe nyan. Jadi, bapak ngon Nabi piôh teungku, meuputa-puta apa ada umong ah. Jadi meunyoe na umong tanyoe lagèe nyoe bang, rasa hana peureulèe luwah dah. Meusaboh petak meusaboh jih. Utoh kan jih, mungkin teumukok keunan. Tanyoe dia indak buku nong bawah. Tahu kau indak buku dah kubi. Beusitôn, beusitôn na teumukok. Nyan thôn ukeue hana peuka lé awak nyan hai tem lé. Geutanyong lé Nabi tanyoe watèe nyan, "Jibril, mudah that raseuki bapak Jibril, itu tamsilan apa buat kita Jibril, buat umatku Jibril?" Muhammad, satu riwayat peugah. Muhammad, ini dua riwayat tanyoe. Satu riwayat peugah, Muhammad itu tamsilan daripada umatmu Muhammad yang mau berjihad di fisabilillah, membela agama Allah. Saudara-saudara kita sekarang yang mempertahankan tanah airnya di Palestin, mempertahankan hak mereka sebagai penduduk di sana. Nyoe ibu bapak mempertahankan agama mereka. Nyoe awak nyoe ibu bapak geujok tiep uroe lé Allah 700 kali lipat untuk berjuang ini. Pahalanya setiap hari 700 kali lipat. Subhanallah. Kemudian yang kedua, riwayat yang kedua geukheun, nyoe Muhammad adalah amalan umat gata Muhammad nyang tem meuseudeukah seudeukah jariah. Seudeukah jariah nyoe nyang toh teungku, terbenar kepada wakaf, nyang kekal ain. Tacok tanoh tajok keu masjid, tacok tanoh tajok keu musala, keu meunasah. Seulama meunasah nyoe mantong dipakai lé ureueng untuk berjamaah, mantong dipakai untuk ureueng jak beribadah, maka selama itu pahala tak akan pernah putus-putus untuk kita. Tanyoe na tanoh, tanyoe keunong jalan, tajok. Selama jalannya masih dilalui oleh orang yang mencari rezeki, maka selama itu pahala jalan nyoe tak akan pernah putus daripada kita, untuk kita. Nyoe ban bandum. Tanyoe nyang na umong bacut bang, nyang na blang biôh kakak nyoe ban bandum. Kalau na kadang binéh tanoh nyoe keunong tanoh, jok ju, jok ju. Wakaf. Ilong kutakot wakaf teungku. Kutakot lé wakaf. Takot lôn lewat ureueng hana seumayang, awaknyan kiban teungku azeub dalam kubu. Jigée nyoe bang, masalah wakaf nyoe hana hubungan ngon ureueng seumayang hana seumayang. Nyang lewat di ateueh nyan soe dong jeuet. Asai mangat até lewat ateueh nyan, tetap sampai pahalanya kepada kita. Bék ureuëng hana seumayang. Bui, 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 bui. Lewat bui ateueh jalan nyan. Tanyoe ka meuninggai. Trok pahala bui katanya. Nyan meunurot bui ma trok bui. Nyoe tawakaf tanoh. Ya kan? Tawakaf tanoh, pinggir jalan. Meuninggai tanyoe. Kemudian tanoh tanyoe dikeraskan. Ya, ka itimbun ngon batée. Di malam lewat bui ngon aneuk bui na. Keunang até bui. Kheun lé aneuk bui mangat aja uroe nyoe makoh na licek lé laju uroe nyan kon. Nyoe trok pahala bui. Mak, meunurot bui teuma trok. Tanyoe teungoh geuadeuek-adeuek lé malaikat di alam barzakh sana. Pat tinggai kah lam ci. Pokok hana ka seumayang. Hana ka jak jamaah, hana ka jak majlis taklim bak meunatap. Pokok hana ka jak sibuk. Malaikat. Keubeutulan ibu, jalan nyang tajok keu wakaf nyan ibu lewat inan bui ngon aneuk bui. Trok malaikat rahmat nyoe umpama taqribu lil fahmi untuk mudah kita pahami. Jeuet keu umpama jih enteuk keu leupek-leupek atau boh-boh godok, atau bolu-bolu nyan, bolu-bolu ubit-ubit nyan. Jak intat bolu nyan teuk di malaikat rahmat keudeh bak alam barzakh tanyoe. Nyoe umpama, bu, hana intat bolu keunan. Bék teuh awak nyoe dua mana nyang intat bolu malaikat apa hana. Karena kon nyoe taqribu lil fahmi untuk mudah kita pahami. Kalau di malaikat rahmat dari jiôh tanyoe teungoh göt that geuazeueb lé Allah Taala, geukheun lé malaikat rahmat, malaikat azab. Malaikat azab apa? Piôh si Haji. Pakon piôh? Na bolu. Bolu bui. Bolu bui. Bui bagi. Dulu dia pernah mewakafkan tanah untuk jalan ada di kampung dilée. Kemudian tadi tanahnya itu dah dibuat jalan, kemudian tadi lewat seekor binatang, kemudian senang hati binatang lewat gobnyan, nyoe pahala hati binatang senang nyan lôn jok keu jih. Aku lalée geutanyoe ngon bolu ai lé. Tapri dia. Nanti bolu habéh bolu ka lewat pacat, pacat. Orang pacat, pacat zaman. Pacat. Satu lom nyan. Pensiunan pahala meunyoe na wakaf tanyoe kaka. Pensiun pahala. Hana putôh-putôh. Meunyoe hana ikhlas teungku kiban, jok ju. Hana ikhlas teungku, hana peureulée ikhlas, jok ju. Mantah wakaf hana ikhlas teungku, hana disyaratkan wakaf hana ikhlas. Pahala na teungku, saboh tanyoe meuteumé. Pahala peue nyang hana ikhlas teungku? Pahala lawan kriet. Melawan kekikiran itu dapat pahala kita. Nah ya, berangkat lagi Nabi kita ketika itu, ibu bapak dan bandum, tercium Nabi kita aroma yang begitu wangi yang tak pernah beliau cium seumur hidup beliau. Wangi luar biasa. Sampai Nabi bertanya bak malaikat Jibril, "Jibril, bau apa ini Jibril?" "Muhammad, ini bau masyitah Muhammad yang dicruh lé Fir'aun, dicrus, cruh, goreng, digoreng oleh Fir'aun." Tanyoe eungkôt tagoreng. Fir'aun ureueng. Oh, tantiang agai Fir'aun. Oh, brat. Iblih mantong ka salok keu Fir'aun. Iblih rasa lom cayée buet jih. Tapi angkat salok. Jadi Masyitah nyoe bekerja di rumah Fir'aun. Tugas Masyitah menyisir rambut anak Fir'aun. Lakoe Masyitah juga bekerja sebagai pengawal Fir'aun. Mereka berdua ini mempunyai anak dua. Umu 6 thôn sidroe, umu 7 buleuen sidroe. Mantong menyusui. Ya kan? Jadi empat orang manusia istimewa ini tinggal dalam istana Fir'aun. Digaji lé Fir'aun. Ya kan? Tapi awak nyoe peuet, awak nyoe dua nyoe tak mengakui Fir'aun sebagai Tuhan. Dia menyembunyikan keimanannya. Jadi, kok tukang sigot u aneuk Fir'aun Masyitah, hai, gobnyan tukang sigot u aneuk Fir'aun, u aneuk Fir'aun na 1000 janeng. Lagèe Indomie. Teungoh mangat geusigot, aneuk lam pangkée srak, jipeutik lé u ah, bako sigot. Refleks Masyitah ketika itu kalau bahasa tanyoe kheun peue? Subhanallah, Maha Suci Allah. Dibalek aneuk Fir'aun bak Masyitah. Apa yang kau ngomong tadi itu, Masyitah? Subhanallah. Peue subhanallah? Maha suci Allah. Allah ada? Tuhan lôn. Selama ini kau tak mematuhi perintah ayahku. Kau tidak mau mengakui ayahku sebagai Tuhanmu. Ayah kan kon Tuhan, ayah kan manusia. Apa dah bilang Tuhan, hati mereka. Tumpang kon mereka. Hana balah guna kah Masyitah, hana balah jasa kah Masyitah. Ternyata kau pengkhianat lam seulimut Masyitah. Dubnoe kah ayah lôn dipeuseunang kah? Dubnoe kah ayah lôn jok raseuki keu kah? Dubnoe ayah lôn disediakan fasilitas untukmu. Ternyata, ternyata kau berbuat Masyitah, kau berbuat tak baik dan kemudian kau tak mengakui ayahku sebagai Tuhanmu. Aneuk Fir'aun kalau bahasa tanyoe. Aneuk Fir'aun, nyoe ka deungoe beugée. Nyang jok seunang keu lôn na Allah meulalui ayah kah. Nyang jok makanan keu lôn Allah meulalui ayah kah. Nyang jok fasilitas keu lôn Allah meulalui ayah kah. Nyang jok fasilitas ayah kah Allah jih. Tu teumasuk eumpeuen Fir'aun ayah Allah kan. Meujilat aneuk Fir'aun. Kulaporkan kau Masyitah. Silakan. Larilah anak Fir'aun ketika itu, teugut gohlom deuh lam watée nyan. Larilah anak Fir'aun kepada Fir'aun. Sambil itu beliau ia berteriak, peugah lé aneuk Fir'aun, "Ya Un, ya Un." Apa? Ayah, ternyata Masyitah punya Tuhan selain ayah, ayah. Mirah muka Fir'aun. Siapa Tuhannya? Kheun bak lôn Allah. Kheun Allah. Nampak kuturi ayah lôn, ayah Tuhan lôn. Panggil Masyitah, panggil, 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 panggil Masyitah. Masyitah ban jihôi dipeuduek bak eumpeuen inan dikeue Fir'aun. Masyitah jikayém bodé ngon lakoe. Bang, hana lé nyoe, Bang. Kiban, Bang? Ék noe umu tanyoe deh. Ka trok masa tanyoe tawoe bak Allah. Jadi hana peue-peue, Bang, hana peue-peue cit nyoe laki-laki dan kan. Mak mau lagi janda. Jadi meunyoe maté siap, Bang, dari dilée pun ka siap. Aman tak Masyitah leumpung. Masyitah mulai. Tanyong lé Fir'aun. Masyitah? Na lôn Fir'aun. Apa benar Masyitah berita yang baru kudengar tadi? Berita apa itu, Un? Bahwa kau punya Tuhan selain aku, benar? Betul. Soe Tuhan kah? Allah. Soe Allah, ha? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dari pajan na kah na Tuhan selain lôn, Masyitah? Dari pajan kah? Pajan na kah peugah-peugah? Hana tatanyong. Meunyoe ka tatanyong, ka lôn peugah. Masyitah, tobat kau, Masyitah, tobat kau, Masyitah. Ka peugah ju lôn Tuhan mangat seulamat kah, meunyoe awak laén bunoe ka kukoh teungku. Ka tobat. Tobat kiban? Ka peugah ju lôn Tuhan seulamat awak kah, lôn bri gaji awak kah dua juta. Fir'aun, lebih baik nyawa berpisah daripada badan dibandingkan batin berpisah daripada iman. Nyawa. Leubeh gét nyawöng iplueng dari badan Fir'aun daripada iman berpisah dengan hati. Kreueh kah Masyitah? Nyoe baru turi. Pengawal! Kami Tuan Fir'aun. Jadi kan, meunyoe nyang toe-toe, kan lagèe nyan, sibagoe tanyoe bang nyang toe-toe ngon awak rayeuk, bang. Ada tamari na tang, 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 aleh hai teulinggu. Tapi dia peugah abang ngon mak dia di rumoh tameudok-dok. Bang kalon, orang yang membesarkan kita, orang yang mendidik kita, ureueng nyang reuôh reuah lam dang bak dipeukuliah tanyoe, nyang tapajoh sampai karéng di rumoh deumi geutanyoe, nyang bajèe geutanyoe hana tupat gantoe watèe nyang bak geugantoe watèe tanyoe. Di ketika kita meraih pangkat dan jabatan, dengan atasan kita lemah lembut berbicara, sementara orang yang berjuang mati-matian untuk pangkat yang kita dapatkan, tanyoe kadang-kadang tapeurayeuk-rayeuk su ngon mak tanyoe. Inilah anak yang durhaka adanya. Nyang meunyoe ikeue nyan, "Oh, Pak. Pak bantu, Pak." Nyang mangat ngon peuleupeue u bak kudô. Peugah haba ngon mak mangat-mangat até ngon awak. Sakét até nyan. Orang yang senantiasa selalu, selalu, selalu membela kalian bukan orang lain, orang tua kalian. Berbahagialah kalian adik yang masih mempunyai orang tua. Syeuruga tanyoe agam yub tapak gaki mak tanyoe. Nyoe adik-adik nyang di dayah-dayah deh. Nyoe adik-adik nyang di dayah-dayah deh. Kalian tak tahu keadaan kami orang tua di kampung halaman sana. Hana turi awak nyoe kiban kamoe mita péng di gampông. Jak tupah seumeukoh kamoe. Jak tupah bot pih jéh mak tanyoe teutuet gukée lam blang, ya. Tupah ceumeucah yah tanyoe muboh eungkong jaroe yah tanyoe. Anco tapak gaki kamoe, anco tapak jaroe. Demi ketika kalian telepon yah péng SPP, ya. Yah péng beulanja, ya. Kami usahakan muta utang kamoe, kamoe kirém keu awak nyoe. Nyang anggapan kami kalian di sini belajar. Namun apabila trok keunoe awak nyoe, kon meurunoe, kon meuulang, ladée ngon HP, pengkhianat kalian daripada untuk orang tua kalian sendiri. Ingat ya, nyoe adik-adik nyang kuliah lagée nyan cit. Jangan buang masa kalian. Kon buet mangat kamoe, kamoe ureuëng chik mita péng di gampông deh. Peulom na nyang di Aceh Selatan, na nyang di Meulaboh, na nyang di Aceh Utara. Oh ya Allah, ya Karim, nyoe macam ekonomi di jinoe. Bék nyang haleue beugada awak, bék nyang hareuem, nyang haleue, nyang haleue, nyang hareuem payah jinoe. Meuingat deh. Hék dak yah nyoe di gampông, setidaknya banggakanlah orang tua kita ketika sampai kita ke kampung halaman kita nanti. Eh, kudu buah beujeuet. Majelis taklim beri gantoe tanyoe, tanyoe ambil pesantren. Nyang buat adik-adik lôn, nyang buat adik-adik lôn di dayah. Peudeuh. Bék trok keunoe payok-payok, tapi-tapi, tapi-tapi. Ngon model nyan beuo, ya, beuo, mula bungkôh na sewa deh. Keunoe nyang tinggai di gampông deh. Meungon ngon ureuëng chik awak nyoe. Kadang sebahagian daripada teman lôn tuan rah ureuëng chik awak nyoe. Sakét hai tak mita péng gampông deh. Tapi awak nyoe beujeuet. Mulang awak nyoe. Watée tabaca kitab, watée beuo beudeuh wajah ayah tanyoe ngon mak tanyoe inan nyang berjuang mati-matian mencari rezeki di kampung halaman kalian. Nyoe lalé ngon TikTok. Oh, TikTok, TikTok. Apa kau TikTok? Tu kitab ini ada dengan TikTok. Mawa tunggu ibu, tunggu bak TikTok. Nyang kau bukan tu. Nyai. Na masa tengok, na masa. Ada di lain di dayah, ada di lain kuliah deh. 4 tahun lamanya kalian di sini. Adik-adik puluhan tahun, kadang belasan tahun kalian tinggal di dayah. 7 thôn, 8 thôn. Kon tanyoe sidroe nyang geupike lé ureuëng chik tanyoe. Maka dak jeuet adik-adik tuan-tuan, balah jasa ureuëng chik tanyoe, balah jasa ureuëng chik tanyoe. Ka ya? Dah ya? Dua apa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, anyoe bunoe, ya. Bukan masih tak noh. Mita, pengawal, kami Tuan Fir'aun. Cari kuali besar, belanga besar. Oke, mita dipeugot, dipato minyeuk, ka tu'ue minyeuk nyang keu awak nyoe saboh-saboh tiga. Pertama suami Masyitah, pengawal. Na lôn tuan Fir'aun. Ambil suaminya, lempar ke dalam minyak masak yang akan mendidihnya. Gét, imat jaroe lakoe Fir'aun. Eh, lakoe Fir'aun, nah, lakoe Fir'aun juga. Mat lam jaroe lakoe Masyitah. Watée nyan ikheun, watée nyan lé lakoe Masyitah, "Bék mat lôn." Kiban cit, bak ulôn buet sidroe lôn. Fir'aun teuhah keu babah. Antum ka teumé, mau ureuëng awak keu maté. Galak keu maté. Trok keunan bak biléh beulangong, beulangong yub, nyoe pakai panti lagée nyoe, beulangong yub, minyak sudah ketika itu berasap. Peugah bak inong gobnyan, "Masyitah, Adinda, kutunggu dirimu di pintu surga." Peue kheun lé Masyitah, "Oke, Bang." Tinggalkan Rasul. Gulubung. Lagée tanyoe, gop lam pulang. Bung, masak. Ambil anak pula yang 6 tahun. Duek lagée nyoe, peuleueh mata yang akhirnya baru jatah Masyitah. Anak nyang mantong lam pangke, mantong geupangke lé Masyitah. Teungoh teungeut, lagée nyan trok bak binéh watée nyan ibu bapak. Teukalon lé Masyitah bak aneuk nyang mantong teungeut. Inoe keuh Masyitah agak ragu. Inoelah kasih sayang seorang ibu kepada anaknya tidak tara jadanya. Ya, ya. Payah. Maka Nabi Ibrahim nyoe ibu bapak pakon berani beliau itu menyembelih anak beliau, lebih cinta beliau kepada Allah dibandingkan kepada anak. Tapi kalau inong, hana trok. Payah. Masyitah hampir atrek, ada nyang rasa dia atrek, teuingat keu aneuk, ya Allah. Meunyoe lôn maté na masalah, ya Allah, nyoe aneuk keuh mantong ubit keu salah, ya Allah, nyoe kubur lam minyeuk, nyoe cit mantong teungeut trok keunan untuk jaga ka lam minyeuk kubur. Teukeujot that aneuk lôn, ya Allah. Tijôh ie mata Masyitah rhot di ateueh mie aneuk meutuwah nyan ibu bapak. Ngon izin Allah, anak yang berusia 6 bulan bisa berbicara layaknya orang dewasa berbicara. Mak, keupak Masyitah. Tuh, na hôi mak. Nyang biasa hôi mak ka masak. Pih pun hana mungkin hôi mak bak lôn. Mak, ban ka lé Masitah aneuk nyang lam bangke, kau nak yang berbicara, Nak? Mak. Jangan mak turot, Mak, bèk mak turot. Mak ateueh jalan nyang beutôi. Bèk gara-gara lôn mak atrét, Mak. Mak ateueh agama nyang beuna. Cepat, Mak, lompat. Cepat, Mak. Fir'aun teuha keu babah itu. Maka kalaulah Fir'aun ketika itu memakai hatinya untuk menerima iktibar ini, sungguh selamat Fir'aun tadi. Karena orang yang telah buta dengan kekuasaan, hatinya tak mudah menerima kebenaran, walaupun yang dilihat itu benar, namun sulit hatinya untuk menerima. Padahai aneuk miet nyang ban lahé, nyang 7 buleuen bisa marit, mak di jalan nyang beutôi, Mak. Meunyoe mak sayang keu lôn, mak tiek lôn ilèe, Mak, mak tiek lôn ilèe baga, Mak, abang ka hèk taipeue tanyoe ngon ayah idéh, Mak, baga lah, Mak. Akhirnya dipegang oleh Masitah, bye-bye. Fir'aun geulubong mata, diteubiet keubèe. Yang di mana seluruh penduduk Mesir ketika itu mencium bau wangi. Fir'aun hireuen jih daripada bèe. Kheun bak Haman, bèe kah, Man? Wangi na parfum kah? Kheun lé Haman, pane lôn ka lheueh minggu hana keunong ie kah. Puji bèe, cari-cari tahu, akhirnya dapatlah bau itu munculnya dari dalam kuali tempat digorengnya Masitah dengan suami dan keluarga Masitah. Abang, Bapak, Ibu mandum, berangkat lagi Nabi. Kemudian Nabi na yang memanggil sebelah kanan, memanggil sebelah kiri, ajakan Yahudi dan Nasrani. Balik lagi Nabi, berangkat lagi Nabi. Ada orang tua yang bajunya sebahu, dihiasi dengan perhiasan yang luar biasa, memanggil dalam seupôt, "Ureueng tuha, Muhammad, nengok nenek lu," ikheun. Nabi hana geupeduli. Angkat jih, nyan bunoe jih siapa? Itu Muhammad lambang dunia. Bila kau tengok kepadanya Muhammad, maka umatmu nanti akan tergiur dengan dunia, silau dengan perhiasan dunia, hingga mereka lupa kepada dunia yang usianya telah begitu tua. Geuh nyan Jibril, "Muhammad." "Makasih Jibril." "Sama-sama Muhammad." Hana trép geuh nyan meurumpok ngon ureueng tuha lom, agam, nyoe agam. "Muhammad, nengok ayah awak lu." Nyoe langsung malaikat Jibril nyang tang Nabi. Dari beberapa tamsilan yang beliau lihat, hantom malaikat Jibril nyang tang Nabi. Tapi ureueng tuha nyoe langsung malaikat Jibril nyang tang. "Muhammad, jangan tengok." "Kenapa Jibril?" "Itu iblis laknatillah alaih, dia ingin engkau dan umatmu condong kepadanya." Lagak tamsilan Allah, bah. Dia mangkala. Perempuan, dunia diserupakan dengan seorang perempuan. Iblis diserupakan dengan seorang laki-laki, di mana perempuan dan laki-laki akan bersatu, meusaho lam saboh rumoh lam donya nyoe, bang, yaitu disebut dengan rumah tangga. Apabila sidroe agam sidroe inong hana carông peutimang rumoh tangga, maka akan bertemu di antara dunia dan iblis. Ketika dunia dan iblis bertemu, maka akan hancur satu rumah tangga itu sendiri. Yang menjadi korban siapa? Anak-anak kita di kemudian hari. Inoe iteubiet taleuek, inoe iteubiet jih, inoe iteubiet nyoe. Maka beuhati-hati, kakak. Meutai beungéh lakoe tanyoe atrét tanyoe bacut. Beungéh inong tanyoe atrét tanyoe, bang. Atrét tanyoe kon ada takot keu inong. Maka kadang-kadang, oh, cit takot lagèe nyan. Lebih baik kita atrét sedikit untuk supaya kita bisa maju ke depan nanti, yaitu untuk memperbaiki keluarga kita. Atrét, Bu, atrét. Beungéh inong tanyoe teubiet tanyoe bak keudè meukupi. Hana ibi woe kiban tuboh, meunata. Ha, salah, ha. Trép-trép teungoh ibi cit woe. Tanyoe kakak lagèe nyan cit. Meunyoe teungoh ilap lakoe tanyoe, seungab tanyoe. Bèk talakoe ilap tanyoe beuilap cit. Inoe keuh KDRT sering terjadi. Pakon? Karena kalian tahu bahwa kami mempunyai tenaga, kalian punya perasaan. Nyoe tenaga ngon perasaan tapupok, cayée nyang meupeurasaan. Kamoe. Awaknyan. Nyanyi. Ku, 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 tampai, ku, tampai. Ku, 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 ku. Itanyoe inong pi cu, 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 ba. Payah piléh dudoe nyoe. Maka leubeh gèt kakak lagèe nyoe. Ku, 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 tu dia lakoe nyoe ku tampai. Duek ju meutuot ju tu. Meutuot kadang tu jih. Beumeuleng-leng ie mata tu. Dua boh ayat rayeuk lôn keumeurah bak dapu sakét-sakét badan lôn jinoe. Tatampai lôn tampai tu. Meunyoe lagèe nyoe syarat takheun, ipoh lôn tanyong. Teuadé na. Kamoe agam meunyoe awak nyoe leumoh teuléak nyoe. Lagèe timpan kamoe na leumo. Tapi kalau awak nyoe kamoe keras, kalian keras, payah piléh gigoe, yakin keu awak nyoe. Dan tanyoe bang meunan cit. Boleh memukul istri, tapi jangan pada bagian muka. Iji poh inong keu bèk lagèe poh pancuri. Na di teungoh lakoe mat bak takue inong, bam, bam, bam. Woe bak mak kah lé, woe bak nèk kah, nèk ka meuninggai woe. Iji kon lagèe nyan. Boleh kita memukul istri lam agama tanyoe, itu pun bukan pada bagian muka, pada bagian lain, tapi tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Meutampa inong luroh gigoe. Pakon syariat han geubi poh inong bak muka, bang? Karena di ketika kita pukul istri bak muka, deuh lé syèh nyang ikalon lé gob teungoh watèe dikheun tanyoe lakoe. Contoh, tampa inong tamat bak keulipek bajèe, bunyi nyang tapeuduek lé gob. Jawoe dari kampung kong. Tenang lah. Bunyi nyang tapeuduek. Meutabu gigoe inong na tu hari. Tugaih lé inong tanyoe meutabu, bang. Piléh gigoe. Tamong wali watèe nyan. Kemudian dakwah-dakwah biôh tamong wali. 3, 4 hari, 5 sampai 1 bulan. Akhirnya kita nyoe gèt cit. Lheueh gèt, hana lé gigoe bagi tu. Mana mupeue? Mana mupeue? Sama lagèe agam krom pintoe rumoh watèe beungèh. Nyan lheueh lheueh pintoe dia peugèt lam. Apa? Jadi makai jeuet beungèh. Watèe takeuneuk krom pintoe beuteuringat dah mak untuk lôn jeuet. Peukeu di babak uwa, babak sawét peukeu di kunan. Ambo nyan tu. Ya, tanyoe kan walaupun teungoh beungèh, beuna pikiran nyoe. Beuna pikiran. Takeuneuk tuh pintoe, buco nyoe tuh 20 di bendé. Beuteuringat keunan. Nanti tanyoe cit, lé jaroe kumong, tanyoe cit lam kampung. Inong lam kampung. Ah, dengar, ah. Nah, memang mak lom, mak lom. Ah, nak apa dah? Terima kasih, Doktor. Eh, nyoe baju noh, nak peugah nyoe ulang lagi. Pukul istri jangan pada bagian muka. Kalau reuloh gigoe inong tanyoe, tawoe lom tanyoe bak inong tanyoe. Tanyoe barangkali kita peurumoh tuha nyoe payah kita lupakan, sulit kita lupakan, kecuali nyang inong anco-anco dak akai nyan. Sebab lagèe meuah kakak kon lôn bela awak nyoe mantong tu paki untông lôn awak nyoe. Sebab na cit sebahagian inong yang tak berterima kasih dengan perjuangan seorang suami. Lakoe beurangkat u Malaysia, inong bermain gila di kampung. Lakoe beurangkat jak dalam tugas, kalian enak-enak di kampung. Nyoe kak, kan hargailah kami. Nyang inong-inong model lagèe nyoe hana tacok keu bijèh. Keupeue cit teungku, keu jinoe pageue jeuet. Takkah kita tengok baru-baru ini kejadian yang ada di Aceh Blah deh? Teungku hana deungoe lakoe lagèe nyan. Teungku kok toh situju teungku ha, lôn hana peugah lah. Poh inong sampai meuninggai, lheueh poh weueh lom. Sampai éh ngon manyèt di malam sigoe dub lam sayang. Han tapoh jeuet goe. Han tapoh hana geutanyoe. Meuko serba salah buah simalakama. Tameudoa almarhumah beulapang kubu, beugampon desya lé Allah Taala. Tameudoa lakoe gobnyan juga diberikan ketabahan oleh Allah atas kesilapan yang pernah beliau lakukan dan beugampon desya lé Allah Taala. Syedara tanyoe cit, beunoe dua bèk tameudoa. Geuhnyan. Nyang keu maka ibu-ibu bèk moyang-moyang jinoe. Nyoe agam-agam ka laén jinoe. Ngon teukin dapu keumah awak nyan, ya. Maka nyan. Nyoe na kadang-kadang nyoe pantang nyoe keunoe, WA ka mulai meugunci. Ai, nyoe ka mulai. Kreng-kreng ikut nyoe ka mulai lagèe nyoe kalau nyoe. Baik. Coba kalau tanyoe nyoe biasa mantong ngon lakoe, tanyoe lakoe juga biasa saja dengan istri kita. WA tanyoe peuduek inan, WA inong peuduek inan. Soe nyang curiga? Nggak ada. Woe teungoh malam tanyoe hana jeuet masalah. Pakon? Karena saling na kepercayaan antara satu dengan yang lainnya. Nyoe WA ka pakai gunci, nyoe ka pakai, apa yang kita rahasiakan? Peue nyang jeuet keu rahasia that antara tanyoe ngon inong tanyoe? Bila orang yang paling dekat dengan kita dalam kehidupan kita, bang, kakak, ibu, pasangan kita sendiri. Kalau ngon ureueng nyang toe ngon tanyoe, pasangan tanyoe sudah mulai berrahasia, nyoe ka laén, nyoe ka laén, nyoe ka laén. Nyoe ka laén. Nyan nyai jih. Hana peue kunci-kunci, ha. Kunci, teupeu teungku kiban. Bèk peue-peue. Sép sidroe, entah hana peue nyoe karat, lé dah agak laén. Dan tanyoe nyang agam lagèe nyan cit, kita punya anak dan istri. Jangan sampai kita tinggalkan anak dan istri kita. Plueng teungoh ngon aneuk inong gob, ngon inong gob. Tapeurayeuk aneuk gob di gampông laén bang, sementara aneuk tanyoe lagèe aneuk yatim di gampông nyoe. Ah, peue tanyoe ayah? Lagèe nyan jipeutrok keunan tapike. Tanyoe ibu lagèe nyan cit, pisah kita dengan anak-anak kita nanti. Sabar, masih sadar, sadar, bersadar. Sadar. Lôn teungku kon salah lôn teungku, cit salah jih teungku. Kon salah inong, salah tanyoe agam. Meuulang-ulang lôn peugah. Ureueng nyang selingkuh hana teupeue jih kon salah inong, salah tanyoe agam. Peue salah lôn teungku, lôn kujak bak keudè jih, peuet-peuet bulèe maté lôn. Nyang tu ujoe cuba ujoe teh. Peuet-peuet bulèe maté lôn. Ujoe beli maté lôn jih, peuet dah. Peue ma tu? Nyoe maté mak nyang peuet ni. Nyoe hana ban dipeuet sigoe laén, juga lagèe ulèe di ansai uyueng. Oh, baneng, oi. Jangan kayak gitu. Dah lah ya. Warnanya batok lah, warnanya batok lah, anak awak. Panjang lah cerita ni, pasal kita tahu. Tongkam lah. Jadi, Nabi kita pun dipanggil bunoe. Langsunglah Nabi kita itu pun mau turun ke Masjidil Aqsa. Maka dan likot lé Nabi na ifrit membawa api, besar api yang dia bawa. Jibril, siapa itu Jibril? Nyan ifrit Muhammad. Keupeue Jibril ya? Nyang keuneuk trok tanyoe. Bagaimana caranya Jibril? Kuajarkan engkau satu doa Muhammad, yang mudah-mudahan dengan doa itu nanti ifrit itu sendiri yang akan membakar, yang akan dibakar oleh api yang dia bawa. Geupeurunoe keu saboh doa lé malaikat Jibril. Nyan doa ibu bapak. Nyan deungoe beugèt, oh? Lôn baca. Enteuk lôn baca ulang, oh. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna birrun wala fajir. Min syarri ma yanzilu minas sama wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dzara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa fitanil laili wan nahar wa min tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman. Ayo ulang. Lanjut, tajam dah nunggu. Ha, ulang, ulang mulai. A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna birrun wala fajir. Min syarri ma yanzilu minas sama wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dzara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa fitanil laili wan nahar wa min tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman. Ayo. Berarti kon tajam. Ah. Kon, kon, kon. Kon, ah, kon beuna. Oh, panyang. Panyang. Untuk lakèe keu bak gurèe-gurèe tanyoe doa nyan, ibu bapak na gurèe-gurèe tanyoe di gampông tanyoe lakèe. Nyoe nyang jeuet keu pageue tuboh Nabi ketika Nabi dalam perjalanan Isra. Nyan, Ibu, nyoe jeuet keu pageue tuboh tanyoe cit, Bang. Kalau doa nyoe tabaca di rumoh tanyoe, Bang, watèe malam Allah akan menghindarkan rumah dan keluarga kita daripada pengaruh sihir dari malam sampai pagi harinya. Kalau tajak lam teupot tabaca doa nyoe, insya Allah, Allah akan menghindarkan kita daripada makhluk-makhluk yang halus. Tajak u gunong, tajak lam uteuen tabaca doa nyoe, Allah akan hindarkan kita daripada binatang yang berbisa. Hana icoh nyoe lé bui, hana ikab nyoe lé rimueng, hana icoh nyoe lé uleue. Tapi oh bèk tagilo jih. Nyoe tagilo jih icoh tanyoe. Nyan. Baca doa nyoe. Di lakèe bak gurèe-gurèe tanyoe, nyang jeuet keu pageue tuboh bagi tanyoe. Hana peue pageue tuboh hong teugirek-girek pucôk labu ék lam hana payah nyan. Jeuet nyang nabi-nabi pakèk dong. Nyan. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian sampailah Nabi ke Masjidil Aqsa, Nabi masuk dari pintu searah Yaman. Entah toh arah Yaman tu, pokok searah Yaman. Nyang keu blah toh tu, blah Yaman. Pak Tupak nyang ada. Lewat Teurimong, wék mi. Pada Tupak ini Yaman, tadi jangan tu. Geutamong Nabi keunan, unta, burak Nabi geuikat, kemudian tamong. Watèe geutamong Nabi na ibu bapak, ternyata Nabi, para nabi-nabi telah berkumpul di sana. Ya Allah, ya Tuhanku, 124.000 orang nabi dan rasul ketika itu sudah berkumpul dalam masjid. Roh yang berbentuk dengan jasad mereka yang mulia. Jadi Nabi tamong lam saf pertama, malaikat Jibril tampil ke depan. Kemudian lheueh nyan ibu bapak tuan bandum, lheueh nyan ya, lheueh nyan malaikat Jibril azan. Jibril yang azan. Lheueh azan hana teuka dong imum. Soe teujeuet dong imum nyang makmum watèe nyan jamaah, ya jamaah para nabi. Hana teujeuet barang gawa. Tanyoe dong imum, abu-abu likot teujeuet dong imum. Beutôi salah pikiran tanyoe. Aduh, nyoe preh-preh tu, nyoe preh tu, nyoe preh tu, Nabi Adam, preh Nabi Muhammad, Nabi Hana mau menunggu Nabi Adam. Nabi Adam beranggapan Nabi Muhammad yang lebih cocok, Nabi Muhammad beranggapan Nabi Adam yang paling cocok. Nyoe bah keu Nabi Adam, Nabi Adam yang paling cocok untuk jeuet keu imum karena dia bapak daripada seluruh umat manusia dalam bumoe nyoe. Di Nabi Adam pi preh Nabi Muhammad. Nyoe bah keu Muhammad nyang jeuet keu imum, karena Muhammad tak pernah melakukan satu kesalahan pun selama hidupnya. Bah keu Muhammad jeuet keu imum, meupreh-preh, neusifeuet tawadhu lagèe tanyoe bak meunasah, tanyoe bak masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, sampai la ilaha illallah. Lheueh iqamah, lheueh qamat, takalon u likot tanyoe imum, takalon na abu i likot, atau abon, atau abah i likot. Karena suruban, kon tayue imum, abu, abu imum. Abu nyoe pih tawadhu cit, engku ju. Bèk lôn abu cit abu. Hanjeuet engku, engku aju. Bèk abu. Bèk engku ju. Abu ju, engku ju. Abu ju, engku. Abu ju, engku ju, abu ju, engku ju, tamong Isya. Mungkin, mungkin na. Nyoe makna jih tawadhu, merendah diri. Nyoe sifeuet nyang lagak, merasa diri lebih mampu, merasa orang lain lebih mampu daripada diri sendiri. Nyoe sifeuet nyang lagak nyoe. Nyoe ureueng-ureueng nyang lagèe nyoe na jiwa mendidik dalam batinnya. Sebab na teungoh teungku, na teungoh ureueng nyan hana ipeuleueh keu gob. Na hambo keu jih mandum. Su uang mikrofon hana ipeuleueh. Nyoe hana indah cit lagèe nyoe. Hana indah. Lagèe nyoe jih. Ayo. Akhirnya Nabi Muhammad yang dipegang oleh malaikat Jibril, "Muhammad, perintah Allah engkau menjadi imam." "Lôn Jibril?" Seumayang dua rakaat, kemudian berangkat Nabi, para nabi kembali kepada Allah, yang akhirnya ibu bapak, bit Nabi u luwa, geujok ie watèe nyan, geujok ie. Ie, na lhèe boh riwayat. Na nyang peugah lhèe boh ie, na nyang peugah dua boh ie, na nyang peugah peuet boh nyang geujok. Nyang peuet boh, nyang dua boh peue? Ie arak ngon ie susu. Nyang peugah lhèe peue? Ie arak, ie susu ngon ie putéh. Nyang peugah peuet peue? Ie arak, ie susu, ie madu, ie putéh. Geuh nyan. Malam nyan ka tacok teungku, tacok lhèe dong. Bak pakon, bèk karu gob. Tacok lhèe teungoh lhèe. Ie putéh, ie arak, ie susu. Nabi Muhammad, jeuet ilèe ie, jeuet. Nabi langsung mengambil susu. Bismillahirrahmanirrahim. Buet geujeuet lé Nabi, "Sadaqta wa barakta ya Muhammad, laqad asabtal haq." Fitrah ya Rasulullah. Pakon Jibril, "Benar engkau ya Muhammad. Pilihanmu tepat sekali. Memang engkau orang yang diberkati ya Rasulullah. Fitrah yang kau pilih ya Muhammad." Maksud jih Jibril, "Muhammad, bila tajieb ie arak bunoe Muhammad, maka umatmu nanti akan mabuk dan terlena dengan keindahan dunia hingga mereka lupa kepada akhirat. Meunyoe tajieb ie putéh bunoe Muhammad, maka umatmu nanti akan tenggelam dalam lautan kemaksiatan hingga mereka tak mampu bangkit untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyoe Muhammad untông susu nyang tajieb. Nyoe fitrah Muhammad. Maka, seanco-anco buet umat gata Muhammad, pada akhirnya dia akan ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nyoe Bapak ya, terbukti ucapan malaikat Jibril sampai sekarang. Seanco-anco buet tanyoe, Pak. Seumayang maté han tatem, puasa meusiuroe han tatem, tapi watèe gumpa tanyoe tetap ingat keu Tuhan. Yakin goe? Nan Tuhan ada itu biar nama Bapak nyoe. Watèe tsunami dilèe padit ramé ureueng nyang hana seumayang, tapi geumeuratéb watèe nyan meukuboh ié babah. Noh, noh, noh. Nangka nyoe meuteukik beuoi kalon, bèk itamong ié kalon beuoi. Tapi watèe lagèe nyan, oh ya Allah ya Karim. Kemudian, di ketika tanyoe tamong dalam ruang ICU, mantong sapat-sapat kenapa? Dan teuingat tanyoe keu Tuhan, bang. Aduh, aku jinoe kadang. Jinoe kadang. Ya Allah, mun jadôh. Patéh teuga maté nyang diingat. Ureueng meuratéb beungèh jih. Ureueng seumayang berjamaah hana tem teudong. Nah, ya. Ujong-ujong jih, umat gata ya Muhammad, bingkeng-bingkeng, teujelek-jelek umat Muhammad. Pada akhirnya ketika mereka meukarat Muhammad, tetap mereka akan ingat kepada Sang Penciptanya. Terbukti ucapan malaikat Jibril. Abang, Bapak, Ibu, mandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe keuneuk maté taingat Tuhan, jeuet Teungku? Jeuet. Kiban lagèe nyan Teungku? Hana masalah. Cuman teulat diu nyan. Nyan tu. Nabi nyan ék bak nyan, ék langit pertama, kedua, ketiga, keempat, sampailah Nabi bertemu dengan Allah Subhanahu wa Taala. Singkat cerita, Ibu Bapak, kemudian Nabi tanyoe watèe nyan geupeuwajéb seumayang 50 watèe. Lakèe-lakèe kureueng, lakèe-lakèe kureueng, pada akhirnya jeuet keu limong boh watèe. Sembahyang pertama yang wajib ketika itu yaitu sembahyang zuhur. Geuhnyan. Makanya Bapak Ibu bandum, momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe bang, seumayang bèk tinggai. Kalau na watèe jamaah tanyoe. Kalau hana watèe di rumoh beuna taseumayang. Adak tatinggai taseumayang, tapeutanggung jaweueb di akhirat singoh. Teungoh na keuseumpatan masa tapeubuet, peubuet seumayang bang. Adik-adik lôn tuan seumayang dek, kakak-kakak lôn tuan seumayang kakak, abang-abang lôn tuan seumayang bang. Jangan sampai kalian meninggalkan salat. Bèk sampai awak nyoe tinggai seumayang. Sebab dak tinggai taseumayang, singoh tapeutanggung jaweueb di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Semakin hari semakin banyak sembahyang yang kita tinggalkan. Semakin uroe semakin le seumayang yang kita qadha. Maka oleh karena demikian, sesibuk apapun kalian bekerja untuk dunia ini, sesibuk apapun awak nyoe kerja di kantô, seumayang bèk awak nyoe tinggai. Seumayang bèk awak nyoe tinggai. Jamaah bak meunasah beuna tajak. Kemudian majelis taklim jangan kita tinggalkan. Nyan keuh nyan nyang ôn ata tanyoe bang. Abang, Bapak, Ibu, dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi mungkin dalam momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe, nyoe keuh nyoe mungkin dapat ulôn sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf segala kekurangan. Pat na kesilapan keuhilapan lôn lakèe meu'ah, beri that meu'ah. Kadang silap bak lôn mari keu hati lôn lakèe meu'ah. Ka Ibu Bapak peumeu'ah? Ah, dan berdoa di tahu jadinya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek, cek. Kamoe harap kepada mak-mak kamoe nyang na pajoh makanan bunoe, tolong plastik neupeuduek bak saboh teumpat, eunteuk kamoe bunti. Kepada aneuk muda, kamoe harab bèk neuwoe lé. Tanyoe sama-sama tapeugléh teumpat nyoe, karena eunteuk na acara laén lom. Bagi tim keamanan dan aneuk muda, agar lheueh tapeugléh nyoe, tanyoe sama-sama tajép ie inoe ateueh balè. Terima kasih. Bacut teuk kamoe bi thèe keupada awak meukat supaya bèk neuwoe lé, sama-sama neubantu peugléh teumpat nyoe.